Y un hoben local cu tin como trabou bende droga na turistanan band'i lama awe ta deteni. Polis a gar'e den accion pero tambe a logra descubri e mercancia cu e tabata tin pa bende. Pa algun tempo caba, polis ta controla banda di lama pero nunca ta haya e sospechosonan cu nada of ta haya nan cu masha tiki droga den nan poder y facilmente por bisa cu ta pa propio uzo. E biaha aki sinembargo a opta pa hiba e cachonan di K-nine hunto cu nan den e accion, pa cual e cachonan si a yega descubri precies unda e droga tabata scondi. Nan kita sinta banda e watersportnan. Si mi ta kere turistanan ta bai einan, anto por ta nan ta ofrece nan of nan ta haya holó, ta nan ta bai, si nan kier nan ta bai puntra ken ta bende e bandanan. Dus e tin un combinacion cu tur dos. Ki resultado ta tin pa e dia djawe? Awe nos a bin haya ku ayudo di e kachó nos bin haya un droganan skondí. Dus nos haya droga skondí un kaminda. E tabata un kantidat tòg konsiderabel, si. E persona a wòrdu detení, so e tabata di un di un persona. Dus el a atmití ku e unda e produkto wòrdu hayá ta di djele, dus el a wòrdu detení tambe. Polisnan di Strandpolitie ta kontrolá e kosta for di ex Bushiri Hotel te ku e beach patras di Lighthouse na Malmok. Separá di brinda seguridat na turistanan, e mesun polisnan aki ta bringa kriminalidat tambe den e área.